Oh, asa man ka padulong? Malaag man ka. Nya, nagunsa man ka dira? Ha? Nagunsa man ka dira? Be, binakalo be. Binakalo nimo. Ano sa nina? Oy, nanggawas sa mga ebidensya ana. Oh. Oh. Tingala to imong mama karon wala ta dito. Wala ta dito. Asa man ka? Mama. Asa na mama? Asa mama? Asa si mama? Diri ka karon. Sige gagadagan madto diri tapos mangita ka kay mama. Asa si mama? Hoy. Asa naman tan ka padulong? Be. Ket. Ay, Diyos mio, nga bata ni, huwag ka pamunong. Kabalo day ka dira taas na kayo. Dali diri, ka kabalo dira. Ha? Asa ka?